Di un biahe di un siman i mei di Hulanda, basta kansá, pero hopi hopi satisfecho. Nos a hiba diferente reunion, komo 30 reunion, pero awor aki mi ke enfoká riba tres área mas tantu. E logro di mas grandi ta ku nos a firma loke nos yama onderlinge regeling, ku ta bin na lugá di loke ku antes tabata e coho. Coho tabata un lei di reino, si e lo a bin, lo a bin un kolegio ku ta konsistí di tres persona hulandes, ku Hulanda ta apuntá, ku nan ta bai disidí kiko ta reformanan ku Aruba mester bai implementá, pa asina nos sali for di e krísis. Nos no ta di akuerdo ku esei, pues e tres personanan aki no lo mester a duna responsabilisashon ni na parlamento ni na ningun gobièrnu. Ke men lo a bira manera un gobièrnu riba nan mes. Nos a logra negoshá ku Hulanda, nos a sinta na mesa, nos a dialogá. No ta tur ora ta mes fásil, pero nos a logra kita esei for mesa, na su lugá a bin un areglo awor akinan, ku ta gobièrnu ku gobièrnu ta bai disidí kiko e pais mester hasi pa rekuperá di e pandemia. Mi ta konsiderá esaki un logro hopi históriko, históriko hopi importante, pasobra ta promé biaha den e desde ku ami ta promé minister ku Hulanda ta duna nos un espasio. Ora nos a mustra Hulanda tur e desventahanan di e areglo di coho, e ora nos a bisa nos por bin ku un alternativa i nan a duna nos espasio p'e. Mas históriko ta e echo ku Aruba, Kòrsou i Sint Maarten huntu a sera kabes i a bin ku e areglo aki ku despues Hulanda a aprobá. I kinan nos a demostrá Aruba, Kòrsou ku Sint Maarten un biaha mas si nos uni nos por logra kosnan hopi grandi. E areglo akinan awor akinanan ta drenta na vigor i e reforma, plannan di reforma ku ya nos tabata implementando lo sigui wòrdu ehekutá e ora di akuerdo aki. Tambe a tuma lugá na Hulanda durante di siman pasá i e siman aki e promé reunion riba nivel gubernamental pa loke ta e repago di e debe di Covid ku nos tin ku Hulanda. Manera ta konosí, ora ku e pandemia bati na nos porta, lamentablemente nos no por a yega na finansas ningun kaminda. Merkado internashonal kaminda semper nos ta bai a sera pa nos. Hulanda ta e úniko dispuesto na e momento ei, nan a presta nos total 906 mion florin, kasi 500 mion euro. I e plaka aki a bai naturalmente pa gobièrnu por a sigui operá, pa nos adresá tur e gastunan di e pandemia, tur e gastunan adishonal ku a bin riba e tereno di salú, pero tambe nos mester a paga fase na esnan ku a pèrdè trabou, nos mester yuda sektor privá ku diferente proyekto pa nan por a keda kabes riba awa. Ke men tur esaki, nos tabata tin e promé reunion riba nivel gubernamental. Minister Xiomara Maduro i ami tabata na Hulanda. A bira kla pa nos awor, ku un, punto number 1 ta ku Hulanda ta dispuesto pa refinansiá e debe aki ku ta bai vense na òktober di aña aki. Dia nos a haña presta, nos a hañ'é te ku aña pasá aprel, nan a rèk te ku òktober di aña aki i despues si nos lo mester paga bèk na un manera òf otro. Nan a indiká ku nan ta dispuesto pa refinansiá, pero nan no ta dispuesto pa papia di kwijtschelding, di schenking, di dispensashon. Mi ta kere esaki ta algu hopi importante pa nos tene kuenta kuné aki na Aruba, so ainda tin hende ku ta pensa ku esaki por ta posibel. Tampoko nan ta bai presta nos na 0%, pasobra nan mes ta presta awor aki na 2 pa 3%, pues nan lo ta bai kobra nos un interes mas haltu ku esei. Kuantu eksaktamente nos lo tin ku fiha den e siguiente tempu nos dilanti.